Marta, þú var hörkuleikur kvöld. Hvað fannst þér sem frammistöðinni hjá ykkur liði? Heyrðu, við bara stóðum okkur fínt, sko. Við vorum að spila bara mjög fína vörn. Bara, hérna, þetta rosa flottar, hérna, flott sóknarmennina í Gróttu. Við vorum að spila bara flotta vörn. En það sem var eiginlega töpum út því að Íris varði bara allt mikið. Hún bara klára okkur gjössanlega. Við vorum að skapa okkur fullt af færum. Það var eiginlega fjöguvíti og fullt af leiðarfærum. Þannig að það var eiginlega bara, hún eiginlega sem annað þetta. Þið á svona reynstum öllum leikmönnum og ungum leikmönnum í liðinu hjá okkur. Hvernig metur þið framhaldið? Það ekki bara bjart, sko. Við erum að byrja aftur í deildinni með eftir pási í fyrra. Þannig að ég tekur alltaf tíma hérna að spila liðið saman. Við erum búin fyrir norðan, þannig að við erum ekki að spila neina æfingaleiki og tekur neina mótum eins og liðin hérna sunnan. Þannig að þetta bara þriðji leikurinn okkar. Þannig að ég bara mjög bjartsýn. Þess að eins og Birta, ung 16 ára stelpa, var alveg glæsileg hún í kvöld. Þannig að ég held að vera bara betra og betra eftir sem líður á. Herri, takk fyrir og gangi vel.